Mask thumna nangya. Para gana se, para o se thangjani hwnkhe bazar o ya. Hwnkhe bahai ang yasukno se sadi. Ang yasukno. To, oh. Ehe, wngkha se hwno. Phul de tisanai nono nahap. Do. Wngkha de abo wngjak. Ang tabuk sokphaio, korom sokha, hwnkhe bo nogo thangmani ang toktwi bai twi phaikha, bongni takhum kwbangma tongo, iko toktwi, iko yamo kotor kotor, iko size se naikhe diba, bwswk tor. Hwnkhe tei kamrang kha phaikha iko kwlwi, kamrang kutok bo chao, kamrang kutok ma kha thogo, naikhe na tini da khaiya, amano sakana ama bo tino khaina hwn, ama se choi thokjago chini nokni khe. Tei mamung songjakya, mamung songnai hor bungwi tongkha. O baba, oro tube chwngya. Baba, ganti nokni tube chwngya do. Ganti nokni tube chwngya, ama le dup dara. O, ama khe dup surui tongo. Saichung da mirik tong. Gan khnai tong, tamjani aswk dukhoni gan khnai tong. Aswk dukhoni gan khnai tong laha, ang kwrwi da dukhu na tam dukhu tala. Pao gan le khna tongo na. Nunu. Mo gan khnai tongo. Nini favorite singer wngkha da, Parmita da. Jotono tongo. Oi, ang lo o jaga ni o chwla tam bo hwnwi omno se o singer kisa. Yo kharo hwnwi. Ang lo chwla ni khorang se khna tongjak. Khna tongo mane. Phaio baba, phaio. Ano nuhuri tongha thangana. Ang kha sata ani logini no o gan full khe rwchabwi khna rwdi hinwi khna tongchak so o gan no ang. Thangkha ani logini le ang babu ringwi. Hinkhe ang bo tamo mamai rok susu le hor khursuka sata stam nai tongkha. O gan no mane tamo hopung sapung pen khna di akaya aswk khe tabuk agini to agini bo khna to kintu tabuk je o mixing khai rwchapmani o chwraini khorang twi twi khna tongo. Bwkha se waisa no mane tamo sanani bwsa bikhumu se bachai phaio aswk khe mane o concept khub chakha. Ani khorang to hamya rwchapmung maya, khorang kaham wngkha ang bo rwchapwi naikha ani logini no sani. Hwnkhe toni sinai ulo khwnanai ang, hwnkhe tabuk mamui songsinai hor bongwi tongkha, time phunuga nongno 6:48 ching tongkha, tabuk ang mamui se ma songranai. Banda kopi mungsa ruknai, ike iko mungsa munkha ani banda kopi. Banda kopi to karikha, tabuk mui borok mungsa songkha hwnkha paikha, tini horni aswkno ani mui. Golap kuphur jat barwi tongkha. Oro kwbangma bwkhwrwi iko tongo, iyang obo barwi tongkha pink colour ni obo. Nugana. Iko, nari obo kwbangma bwkhwrwi oro, kwbangma bo tongo, iko kuphur jat khe, omo khe baro, buthuk buthuk khe, obo khe kuphur, golap kuphur, egulo khe kwbangma baro. O red colour khe aro barnai kho, abo khe baby pink. Gaching tang rok masa kha, kwtal bo bar bo barjak tongo, iko bwthai bo tongo. Oko kuruk, oro, oko, oro kaisa, hwnkhe iko oro kaisa kuruk. Iyaro kangno. Muya kisa naithok nakho. O swkang nokbar phai phuru warok omo khe dup khlai tongbaikha. Ni omo khe tini kwchak obo tabuk dong, dong rwnani kam nangnai. Tei kong iko songmankha, tei kongsa phaikha hwnkhe le wngkha wngkhamu, tamo wngkhamu, phatisa kawan haima tongo. Kongsa phaima sa aswk hwnkhe tei kongsa phaida, awan duru chano hwnwi tongo. Naikhe haibo bwkha khep khep wngo. Wa, phai muya phaikhe bo wala tamo chajak sinai. Naigina kho tei kongsa swk phai talangwi awan rwi chai sino tin di borok. Tei kongsa mankha iko, berom chikon kaisa kotor kaisa phaitukha. Muya to mankha, tabuk kangrok wngkho, khundruk pui, khumsani ta, phunuk wngkho ani kholoi keno tabuk. Iko, iko jaga kwbangma kaimani no, tok rok erwi pai ses khairwi paikha. Tok erkha hwnkhe uri bo chakha. Iko. Bisi kholya, phaisani bondok no kholsinai, tamo hwnkhe nok gana bai jephru kholsi mano, ikoro muya kaisa mankhe, chikon tete, iko. Iko ama chikon chikon no khe, chikon chikon no khe. Rice mill o gana satutwi tamo khasilo maija su nailiya. Haikhe aswk lai chajon. Amai ko sumang pha. Awan duru khe sungsinai. Kwnwi phaikha, kaitai khe chikon chikon naichugwi. Ang duru khaisinai. Mui box khe rwgwn. Mui box khe rwsinai. Tungmani se danger wngjak. Ani hello bai, ako bai, bole dikha. Tao box khagra nang. Muya box songwi. Aswk ni jikon manwi sokpai sinai ta. Jikon manwi sokpai khe kam pai khe aboni pore ulo khe sokon don. Bwtwi sima khinai ta khe wanda sima. Bwtwi khibiya khe wngla. Hwnkhe tini vlog tai vlog rwliya. Hwnkhe tabuk ang pailaiya wngnai. Mama wngkha mui songnai, aboni pore mai songnai. Hwnkhe jotono no.